arkadaşlar, ben Hopbili. Bugün çok güzel bir ormanın içindeyiz. Buraya gizlenmiş bazı kutular varmış, onları bulacağız. Bakalım onların içinde neler varmış. Hadi gelin hep birlikte bulalım. Çok güzel bir orman değil mi arkadaşlar? Evet. Yine yemyeşil bir yerdeyiz. Bakın şurada bir ağacın altında bir tane kutu buldum. Hem de rengi mavi, görüyor musunuz arkadaşlar? Mavi renkte bir kutu, tıpkı benim gömleğim gibi. Hadi Evet. bakalım alalım bunu. Vay canına, bunun içinde bir şeyler var. Acaba ne var? Çok merak ediyorum. Bir araba olabilir mi sizce ha? Hadi gelin birlikte açalım. Hop, açıyorum şimdi. Şahane. Vay canına. Arkadaşlar bakın bunun içinde neler var. Çok güzel oyuncaklar buldum. Bakın bir tane mavi top çıktı içinden, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir top değil mi? Hem de yuvarlak. Evet. Hadi bunu içine koyalım. Bir tane de dinozor buldum arkadaşlar. Şuna bakın. Bunun da rengi mavi, öyle değil mi? Hem de parlak bir mavi. Çok keyifli değil mi? Evet. Dinozorun 3 tane boynuzu var arkadaşlar. Bakın çok tatlı. Harika. Başka ne var? Bir tane de oyun hamuru kalıbı buldum arkadaşlar. Şuna bakın. Sanırım bu bir yengeç arkadaşlar. Bunun da rengi mavi. Çok güzel değil mi? Çok keyifli. Hadi bunları koyalım burada dursunlar. Başka kutu var mı acaba? Hadi gelin onları keşfedelim birlikte. İster misiniz? Evet. Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Hop, bir ormanın içindeyiz. Ağaca bakın arkadaşlar. Sivri sivri uçları var. Arkadaşlar şurada bir kutu daha buldum, görüyor musunuz? Evet, ağacın üstüne bir tane kutu gizlenmiş. Hadi bunu da alalım. Hop. Şahane. Arkadaşlar vay canına, bu bayağı ağırmış. Hem de rengi pembe, görüyor musunuz? Pembe renkte bir kutu arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Vay Evet. canına. Bu diğerine göre biraz daha ağır. Hadi bakalım açalım, bunun içinde neler varmış. Açıl bakalım kutu. Vay canına. Arkadaşlar şuna bakın, içinden bir tane oyun hamuru çıktı. O da pembe renkte, görüyor musunuz? Evet. Hadi bunu açalım bakalım. Vay, şuna bakın, içinden çok güzel bir oyun hamuru çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok keyifli değil mi? Evet. Vay be, hop. Şahane. Ne güzel. Hadi bunu tekrar içine koyalım arkadaşlar. Koydum ve bunun da ağzını kapatıyorum. Başka ne var? Çok güzel bir araba çıktı arkadaşlar. Şuna bakın. Yine pembe renkte bir araba. Hem de üstü açık, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Çok güzel değil mi? Vay be. Gerçekten güzel. Bakın burada bir tane de pembe renkte kalem buldum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Pembe renkli bir kalem. Hadi buraya ismimizi yazalım. Hop. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? İsmini yazdım buraya. Hop, hadi kalemimizi buraya koyalım. Arabamızı da koyalım. Gel bakalım araba. Oyun hamuru, sen de gidiyorsun şimdi. Bunu kapatalım. Bu da burada kalsın arkadaşlar. Acaba başka nerede kutu var? Ben çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Evet. Hadi biraz daha gezelim ve ormandaki bu gizli kutuları keşfedelim arkadaşlar. Şuna bakın. Gerçekten çok güzel bir ormandayız. Hem de yemyeşil. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Burada bir kutu daha buldum. Çok güzel değil mi? Peki bunun rengi ne, biliyor musunuz? Evet, bu bir mor renk arkadaşlar. Gördünüz mü? Peki bu kutunun kaç kenarı var biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4. Toplam 4 tane kenarı var arkadaşlar. Hadi bunu da yavaş yavaş açalım. Gel buraya, renklere bak. Hepsi farklı, hepsi parlak. Kırmızıdan maviye, sarıdan yeşile. Renkleri öğrenelim hep birlikte neşeyle. Sarı güneş gökte parlar. Sıcak sıcak ışık saçar. Yeşil çimen, yeşil yaprak. Oynar çocuklar şen şakrak. Hem güllerde hem bayrakta. Kırmızı renktir bu her yerde. Gel buraya, renklere bak. Hepsi farklı, hepsi parlak. Kırmızıdan maviye, sarıdan
sanırım bunun içinde sert bir şey var. Acaba ne var? Gerçekten çok merak ediyorum. Birlikte açalım mı, ister misiniz? Evet. Hadi açalım bakalım. Hop. Arkadaşlar içinden çok güzel oyuncaklar çıktı. Bakın bir tane oyuncak bebeğimiz var. Görüyor musunuz? Hem de eteği pembe ve mor gibi. Evet, eteği mor ve beyaz arkadaşlar. Merhaba, ne yapıyorsun burada? Merhaba Hoppili. Ben burada seni bekliyordum. İyi ki geldin. Hadi onu yerine koyalım. Yine bir tane dinozor buldum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunun da rengi mor ve siyah, böyle güzel bir benekleri var. Görüyor musunuz? Merhaba Hoppili, ben de seni bekliyordum. Hadi sen de git bakalım. Bir tane daha dinozor buldum arkadaşlar. Şunlara bakın. Bunun rengi siyah ve mor renkli benekleri var. Görüyor musunuz? Benekleri de yuvarlak yuvarlak yapmışlar. Çok güzel değil mi? Merhaba dinozor. Merhaba Hoppili. Sen ne yapıyorsun burada? Ben de burada seni bekliyordum. Güzel, hadi git bakalım sen de yerine. O da gidiyor arkadaşlar. Evet, bu mor kutumuzu kapatıyoruz ve burada bırakıyoruz. Acaba başka kutu var mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şurada bir kutu görüyorum sanki. Hayır, o bir çimenmiş. Başka bir yerde kutu olabilir mi? Hadi gelin hep birlikte bakalım arkadaşlar. Şuna bakın. Her yer ağaç, her yer orman. Kafama battı. Arkadaşlar bakın, burada bir kutu daha buldum. Görüyor musunuz? Ağaca kutu koymuşlar. Hadi bunu da alalım. Bunun rengi de kırmızı arkadaşlar. Bakalım bunun içinde ne var? Sallıyorum. Acaba bunun içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Evet. Hadi gelin açıp bakalım. Harika. Ve gizemli kutumuz açılıyor. Hazır mısınız? Hadi 3'ten geriye sayalım ve bunu açalım. 3, 2, 1 ve açıl bakalım gizemli kutu. Hoppa. Evet. Ve açıldı. Arkadaşlar şuna bakın. İçinden turuncu bir balon çıktı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ormanda bir balon var. Hoppa hoppa. Bunun rengi bir turuncu arkadaşlar. Ve kendisi bir daire şeklinde, görüyor musunuz? Yani yuvarlak. Hadi onu kutuya koyalım. Arkadaşlar şuna bakın, yine bir tane oyun hamuru kalıbı buldum. Peki bu ne biliyor musunuz? Bu bir deniz yıldızı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun da rengi turuncu. Merhaba deniz yıldızı. Hadi sen de kutuya git bakalım. İşte burada çok güzel bir oyuncak buldum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunun da rengi turuncu ve bu bir helikopter. Arkadaşlar helikopterler gökyüzünde uçarlar, öyle değil mi? Evet. Evet. Hadi gidelim ve helikopterle başka bir kutu daha bulalım. Hadi helikopter, hazır mısın? Bizi götür. Hadi gel bakalım, biraz gezelim. Arkadaşlar, işte orada bir kutu daha bulduk ve helikopterimiz kutuya doğru uçuşa geçti. Hoppa! Evet, helikopterle bir kutu daha bulduk ve helikopterimiz kutunun üstüne iniş yaptı, öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Helikopteri de şimdilik buraya bırakalım mı arkadaşlar? Hadi gel bakalım helikopter, sen de burada dur. Ve yeşil kutumuzun kapağını da kapatıyorum. Hoppa! Acaba başka kutu var mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Biraz daha ormanda gezelim mi? İster misiniz? Hadi gelin, biraz daha ormanda gezelim. Burada kutu var mı acaba? Hey, burada kutu gördünüz mü? Merhaba, kutu görüyor musunuz burada? Hey, hiç kutu var mı burada? Sanırım bir kutum daha kaldı. Kutu gördünüz mü? Arkadaşlar, siz hiçbir yerde kutu görüyor musunuz? Hayır. Ben görmüyorum. Bir kutu daha olmalı. Siz hiç kutu gördünüz mü arkadaşlar? Ne? Nerede? Nerede arkadaşlar kutu? Orada mı? Hemen gidip onu açmam lazım. İşte bir kutu daha buldum, görüyor musunuz arkadaşlar? Peki sizce bunun rengi ne? Evet, bu da sarı renkte bir kutu. Tıpkı benim pantolonum gibi, öyle değil mi? Bunun içinde de bir şeyler var. Acaba ne var? Çok merak ediyorum. Ama bu kutu biraz daha hafif. Hadi bakalım bunu da açalım. Hadi 3'ten geriye sayıyoruz ve bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1 ve açıl bakalım kutu. Bir ay var, gece parıldar. İki gözüm var, her yere bakar. Üç balık var, suda yüzer. Dört teker döner, araba gider. Elimdeki 5 parmağa bak, hangi böceğin 6 ayağı var. Bir hafta 7 gün sürer. Ahtapot 8 kolla yüzer. 9 kuş uçar gökyüzünde. 10
9 kuş uçar gökyüzünde, 10 parmak var 2 elimde. Bir ay var, gece parıldar, 2 gözüm var, her yere bakar. 3 balık var, suda yüzer, 4 teker döner, araba gider. Elimdeki 5 parmağa bak, hangi böceğin 6 ayağı var? Bir hafta 7 gün sürer, ahtapot 8 kolla yüzer. 9 kuş uçar gökyüzünde, 10 parmak var 2 elim. 9 kuş uçar gökyüzünde, 10 parmak var 2 elim. Hop, açıldı. Arkadaşlar şuna bakın, bunun içinden de çok güzel oyuncaklar çıktı. Bakın, sarı renkte bir top buldum. Bugün bir sürü top bulduk. Bu da sarı renkte bir top arkadaşlar, görüyor musunuz? Sen de dur bakalım. Ve görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tane kamyon buldum. Bu kamyonun da rengi sarı ama gri renge de sahip, siyah renge de sahip. Ama en çok sarı renk var, öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Başka ne var bakalım? Bir çubuk buldum. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sanırım bir kaşık. Evet. Hadi gelin biraz bununla birlikte bu sarı kamyona bir şeyler koyalım. Hop. Evet. Şahane. İşte şurada bir tane kozalak buldum ve Şahane. kozalağı kamyona koyacağım. Gel bakalım kozalak. Hoppa. Kozalağımı şuraya koyuyorum ve kamyonum burada. Hop. Evet. Harika. Şimdi onu içine koyacağım. Ve kozalak kamyona doğru gidiyor. Hoppa. Dur bakalım burada. Evet, hadi kamyon. Onu bir yere taşı. Ve şimdi kozalağı buraya dökeceğiz. Dökül bakalım. Hop. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bugün bir Evet. sürü gizemli kutu bulduk ve içlerinden bir sürü farklı oyuncak çıktı. Hadi Şahane. bu kamyonumuzu da tekrar bu kutunun içine koyalım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar hadi gelin biraz daha bakalım etrafa. Başka kutu kaldı mı acaba? Şöyle arkama bakıyorum. Bir sürü kutu bulmuşuz bugün. Mavi kutu bulduk, mor kutu bulduk, pembe kutu bulduk, kırmızı kutu bulduk, yeşil kutu bulduk ve son olarak sarı bir kutu bulduk değil mi arkadaşlar? Hepsinin içinden de aynı renkte farklı oyuncaklar çıktı, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, ben Hoppili. Bugün sizlerle birlikte gizemli kutuları bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.